Okay, we're back with our second hour of our program entitled Adda kami Manen. Dito lang nga po 98.5 IFM Cauayan City Idol tayo nga FM. Of course, with yours truly, Idol Jun Seriales kan Idol John Mark Pastor. Yan, kat may ayaw ka mong basbasa kada kita messages. Apo, nakataduda. Okay, sabalin samotan atan kuya ko na ni Ading Ella and ko na ni Orlando Joaquin. Naimbag, aldaw yung idol, kablaaw man ti pamilya Joaquin, dita Philippines. Ay plana sa Ramon Isabela, kung ano Philippines, kung na nakaplana sa magayam. And of course, Manilin Aurelia Baweno Caballero Sarao sa Sisiwit Man Manong ken ading GM watching from Hong Kong, and of course ni Bani Doms, hello watching from UAE Abu Dhabi. God bless Manong kan ading kunana ken adati in text na kanyak ni Radio Man Chris Estolas idi na minsan ngal daw kagor kata biru kak. Kabayatan na nga pa kunartoy ni Apo board member Fred V. Alili. Kablaawa man ti happy birthday ni bagat ko Mrs. Feli Tarayaw. Alili of San Fabian Echage. O ulitin tayo Apo. Urayak ni John Mark ata kansyon namin man ti happy birthday dati bagat na ni Sir Fred. Once again, happy birthday ken ka Ma'am Feli Tarayaw Alili of San Fabian Echage. And to all listeners, Adda kami manan dita Apo ti paari dita Echage na imbag nga pangal daw yung awin. Ket okay, tabiru kak ajay message na ni Apo Radyo Man Chris. Tadtakan natin nag-message kanya ng amin. Ito yan. Kaya ko na dyan nag-text keng ko na. Hello kada kayo mga idol. May saak nga Ilocano nga adda dito'y Montreal, Canada. May saak nga avid fan yo kat magusto man dayo to'y programa yo aglalo no akanta kayon. Tamailiw na klat dita lugar tayo dita Pilipinas. To'y pagayam yo Rolando Antonio ken kablaawan man dagiti anak ko dita Manila ken Jay Saudi isuda Keith, Kevin, ken Krisha ken te manugang ko Jaylin ken dagiti apukok Dakian ken Kieden nang runa to ipapatag kong asawak ni Estela Antonio kaduwak dito'y Canada, watching here in Montreal, Canada. Apo talaga mga apo taga Canada da. Okay nga rod wa mo ni John Markan nga kaduwak nga kumansyon iso nga ato man ti kansyon nagtatang ta adu iti celebrate iti anniversary tatang kanito. So may isang English song anniversary nga. Apo salsalaan tayo nga Ilocano dahil ito'y launay no. Medyo nakainom tayon kadagiti kasaran. Oh, how it has on the night we were wed, we found our true love, though a word was so sad. The world was in bloom, there were stars in the skies, except for the few that were there in your eyes. Dear, as I held you so close in my arms, angels were singing a hymn to your charm. Two hearts gently beating, murmuring low, my darling, I love you so. The night seemed to fade
into blossoming dawn. The sun shone anew, but the dance lingered on. Could we but recall that sweet moment sublime, we'd find that our love is unaltered by time. Dear, as I held you so close to my arms, angels were singing a hymn to your charm. Two hearts gently beating, moving along. My darling, I love you so. Dear, as I held you so close to my arms, angels were singing a hymn to your charm. Two hearts gently beating, moving along. My darling, I love you so. And, dahil ko na. Ni Kapsat Clarence de Vera, sena ko na request man, mabalin i-upload ko iti video di YouTube, karaoke versions. Oh, I'm sorry, pero as an arranger apo, and performer at the same time, I hit dagiti materials mi nga masapol nga idulin mi, kakapsat. And nuhang kami siguro kuman kansyon, ayan, mabalin nga i-upload ko dagiti nga backing tracks kung nakita at they are made of different instruments played synchronically. Kasta data. And kabsat ni Ading Rhea Buwanin ko na hello po mga idol watching here from San Mateo Rizal. Kablao man idol to Molva family at Laman family dita to Mawini Isabela. Oh, and Jerry Lenny Asuero is watching together with Regina. Padawat man no kwati lyrics na data kanta anniversary song kuna na ni manang ko. Apo, i-text ko na dama. Vicente Jr. Espejo Pastor na imbag nga kaaldaw yung Aruba watching here from Cauayan City. Okay, nagpartak iti oras kat masapol maminin apo nga pakamo iti yam amo iti station mi. So iti oras ka Aruba kat 14 minutos kalpasan ti alauna ti malam.